মান্ডাই পুলিনপুর কেন্দ্রে ইভিএমকে ঘিরে উত্তেজনা ছড়ালো এলাকা জুড়ে। 16 নম্বর মান্ডাই পুলিনপুর টিটিএ এডিসি কেন্দ্রের অন্তর্গত বিশুচন্দ্রপাড়া high school polling স্টেশনে এই ঘটনা ঘটে। অভিযোগ, ইভিএম মেশিনে তিপ্রা মথার আনারস প্রতীকের উপর স্টিকার লাগানো হয়েছে। তিপ্রা মথার পক্ষ থেকে দাবি করা হয়েছে, বিজেপি সমর্থকরাই এই কাজ করেছে। তাদের আরও অভিযোগ, বিজেপি প্রার্থী পোলিং স্টেশন পরিদর্শন করে যাওয়ার পরই এই ঘটনা সামনে আসে। এই ঘটনাকে কেন্দ্র করে উত্তেজনা চরমে পৌঁছায়। তিপ্রা মথার সমর্থকরা ক্ষোভে ফেটে পড়ে এবং পুলিশকে ঘিরে বিক্ষোভ দেখায়। পরিস্থিতি ক্রমশ উত্তপ্ত হয়ে উঠলে পুলিশ ও সমর্থকদের মধ্যে তর্ক বিতর্ক শুরু হয়। পরিস্থিতি সামাল দিতে ঘটনাস্থলে ছুটে আসেন জিরানিয়া মহকুমার পুলিশ আধিকারিক এবং পশ্চিম ত্রিপুরা জেলার অতিরিক্ত পুলিশ সুপার। মোতায়েন করা হয় বিশাল পুলিশ ও টিএসআর বাহিনী। প্রশাসন সূত্রে জানা গেছে, বর্তমানে পরিস্থিতি নিয়ন্ত্রণে রয়েছে। बंद कराओ ये। नहीं, नहीं, बंद कराओ। एक बार निकल दिया, फिर कैसे नियम है? एक बार निकल दिया तो फिर वापस फिलअप करके वापस, टाइम है ना आपका? नियम है? नियम है क्या आपका? नियम है क्या आपका? नियम है? नियम है? आप ऐसे क्यों कर रहे हैं? O chwng to susto bhabe vote khlai ri tono. Ani torof theke ba chini torof theke kunu o jaga violence kwrwi. Ang niji bo naiya je kunu jaga illegally bhabe boni beaini bhabe oro jaga election wngthung. Puila theke no bong nainai joto jan gondogol hai se. Hwnkhe aboni bagwi tini ang to joto jan je mansak visit khlai tongo. Hwnkhe oro thik Bishi Chandra School obo chini 16 ni 19 number. O jaga ang visit khlai thangbai drop siko. Hwnkhe ta kaisa tongo oro 16 ni 17. Hwnkhe tabuk o jaga visit khaima pore chwng khwnakha oro BJP ni candidate o jaga visit khlai kha hwnwi. Hwnkhe bini logi unknown person, unknown person manchina borokno kunu oro ni voter siya. Borok kunu candidate, candidate to khoroksa se oro candidate logi phainai borok. Ayang EVM o machine thangwi nai, ah jaga kaisa chini je symbol o borok sticker thai rwkha, abo chini proof tong hai se. Hwnkhe abo pore chini oro ni jara voters rok nukha, ah jaga thangwi chini symbol nukliya. Hwnkhe borok mane belai khe uanajak kha. Abo pore khe borok o jaga ni je chini je kormi rok no sapai kha, je chini sadharon voter rok. Sama pore o jaga BJP ni candidate o jaga khud o jaga tongwi tongo aphuru. Hwnkhe o jaga phainai nuk phaikha je kubui kubui no omo hai khe o jaga khlaijak nugo. Hwnkhe aboni bagwi o jaga o ang tabuk, tamni bono situation khe omo hai wngkha je tabuk o jaga o BJP ni candidate o jaga tongo, karon public bai borok kisa hoito tamni bagwi khlaikha hinwi swngnani naikha na. Hwnkhe aboni bagwi omo hai situation wng thangkha. Hwnkhe tabuk ang o jaga niji phaikha, phainai o jaga o kok salai tongo abo, omo hai tei. Je sticker thepmani karon khe bo bahai system ni bagwi borok abo thepmani Sticker thepmani karon khe ekino je jaga chini symbol, symbol kwmari khibkha borok hai se. Mane symbol kwmari androso khibkha. Je mari Androso je mari ni ekdom saka ono a jaga kaisa sticker kuphur thepai rwkha. Hwnkhe abo tamo mane chini voter rok androso mane je chini symbol nugya mane borok vote rwnai ba. That means abo borok confuse khaina bagwi amo hai khe chini o EVM phainai amo hai khe disturb khlai phaikha ta. Khoroksa khe tei khoroksa thangwi aro thangwi da manai je machine Mai abo ang abo saka oroni presiding officer no. Khoroksa candidate thangwi mano visitor hisabe bo as a candidate. But bini logi to tin jon thanani kok ya. Hwnkhe ang abono tabuk saka borok bai oroni je officer bai saka, boroni je security person bai saka. Abo to beaini wngkha se, abo totally kok abo ekdom totally beaini. Suja kok BJP kirijagwi tongmani bagwi third class behave khai abo. Batpari omo hai khe khlainai borok tam proman rwnai je tini o jaga o omo hai khe sticker thepamani se borok tam khlai manai ba. Abo borokni tomung borok sijak hai se, borok je bwskangni salo kecha nugwi tongo, aboni bagwi borok omo hai tomung khlai tongo, ang abo sana muchung hai se. Paithago lukurokno tam message na muchung je omo hai khe. Lukurokno kok sanai ang tabuk, lukurok thik tongo o jaga o, belai khe socheton tongo o jaga, tini aboni bagwi thansa tongmani bagwi o jaga je tini omo hai je ghotna wngmani, abo tini chini totally chini jonogon, chini joto lukurok tini aware mane kaham khe abo saimanjak bagwino tini omo hai je teibo ghotna sitra khamu. Tini jodi no o jaga chakra rok, tini kisa mokol nugya rok jodi thangkhe bo jaga vote rwkha ba onek kisu confusion khamu. Aboni bagwi tamo sanai bono o jagani je jonogon rokno ang obono kwchana muchungo. Je wngmani wngkha tabuk o jaga o tabuk chwng situation control o tabuk chini Maharaj bo phone khaikha control khaiwi tabuk chwng chini je voter rokno chwng susto bhabe rwnai kunu problem kwrwi abo.